Trend Alert Bonus Tip. E di un di fragancia ariba nos isla ta introduci nan liña mas nobo specialmente pa e dia tan espera den porta. Ora di pensa kico pa regala papa, hopi biaha esaki no ta bay mes facil cu nos ta pensa. Si bo kier cumpra algo chikito pero cu nificacion grandi, pasa na cualkier sucursal di Dufry manera esun situa na Royal Plaza y sigur bo lo sali cu saco yen di regalo. Kuminsando ku na fragansia di Ralph Lauren Red, ku ta uno fresco, sigur adekuá pa uso diario. Manera e nòmber mes ta bisa, Red, ku ta paketá den kaha ful koló kòrá, kual ta e kolor ku ta simbolisá amor pa nos Tata. Un otro ku tambe ta pa uso diario ta e Armani Cold Ultimate, ku ta un di e mas popular ku a kaba di yega na Dufry. Si e tata ta gusta disfrutá di un anochi festivo, Regal'é un kolonia speshalmente pa anochi ku ta e Armani Nude. E tin un holor super dushi i maskulino. Pa tur tata ku ta sinti nan mes un tiki mas howen, esaki ta e fragansia perfekto, Bulgari Aqua Amara. E tin un aroma citrus alaves fresku, perfekto pa kualkier okashon den dia. Si e tata ta mas klásiko, eskohé e Bulgari X Slim, ku ta unu super elegante den aroma Alavez den aparencia. Si bo kier pa bo regalo ta uno victorioso, check out e fragancia Invictus, cu ta representa un creacion fresco y deportivo. Y pa caba di finalisa, captura Papa su curason cu un fragancia cu ta refleha ariba un elegancia contemporal, Montblanc Legend. Na Dufry bo lo haya un regalo chikito cu ta nifica grandi y lo yena Papa su dia cu yen di alegria.